Etsa. Ja, jetzt geht's, oder? Na, wieder net. Oh, sehr gut. Jetzt zeigt er mal so. Von Feinden bewachter. Sie müssen die Virustatika bergen, bevor die Black Tusk sie an einen sicheren Ort bringen. Gehen Sie durch den Krater und finden Sie den Pumpenraum. Wir haben dort Sprengsätze angebracht. Wenn Sie die zünden, sollten Sie reinkommen. Was aufgepeppt brauch ich auch noch. Oh mei, die Reise. Die kann man eigentlich auch unten mal in Schießhalle. Shooting Range. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Lass du den liegen, so eine Sau. Wo sind denn die schon wieder? Verschwinde gefälligst! Hallo? Drei, drei, vier. Is aber alles ein wenig fad da. So. Wo sind sie denn alle? Verstärkung trifft ein. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Wo kriechen sie denn wieder? Da kommen uns die ganze Meter. Wo rennen die überhaupt hin, alle? Catfish, Grüße! Zurück! Hunsrück! Jawohl! Kommt mir irgendwie bekannt vor. Hunsrück, Hunsrück. Ist irgendwo bei Münster, oder? Oder net? Was? Stirb! Boah. Der hat Division Arschloch zu mir gesagt. So, wo san mer bei Hunsrück? Hunsrück kenn ich von irgendwoher, aber sagt mir irgendwas, irgendwie. Aber da wird's wahrscheinlich aa wieder zweierlei geben. Hä? Na, dann gibt's zwo. Aber trotzdem. Schöne Grüße zurück. Bei uns gibt's nämlich aa ebbs, das heißt aa Hunsrück. Oder ähnlich. Also die zeigen gar net, wo ich hischieß, aber ich schieß um, passt. Wo rennen die umeinander da? Bleibst du stehen, der rennt davon. Ja, meinst du, ich renn dir noch? Das kannst du schon vergessen. Na, net erwischt. Da is er. Da war er. Oh, East Mall. Probieren mer's einmal. Vergeltung, East Mall, Truthsan, bah, Riley, auf geht's. Frankfurt sagt mir was, Mainz, Koblenz, keine Ahnung, 100 Kilometer von Frankfurt weg. Von mir auf Frankfurt sind's, muss ich lügen, aber bestimmt 6 Stunden. Ich muss rasch handeln, das is voll scheiße. Jetzt muss ich aber zuerst zu dem hier rennen. Ah, das haben wir gestern schon probiert, das is verdammt eng mit der Zeit. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Allerdings, da brauchen wir zweites. Nachschubraum. Ne? Jetzt mir gleich wieder instant zerlegen. Links. Feindlicher Kontrollpunkt in der Nähe. Aha. Ja, man, da sind meine Feinde. Der schlampt woanders hin. Ah. Heiko, servus, mein Freund. Hippa. Da schreit wieder einer rum, da geht die Tür auf. Das schreckt mich noch mehr so. Bin ein bissel schreckhaft, ich hab das noch net so oft gespielt. Da. Ich brauch, ach, da haben wir. Tag, Skorpion. Hey, hey, hey. Haha, umgefallen. Ich krieg das hin. Ja, du kriegst nix hin. So, jetzt der hat wieder einen Fehler gehabt. Wo ich auf mich zugerannt. Und ja, es stimmt, wenn man so Viecher da schießt, dann kriegt man Punkte, Zeitabzug, gell? Klatsch. Ich glaub, ich muss eh da oben jetzt, oder? Mal Pflastermaschine mitnehmen. Sorry, wenn ich, so fern is er mir gar net, der Heiko. Sonst noch was? Wo sind Sie denn? Freunde! Da ist noch irgendwo einer. Oder auch nicht. Verstärkung unterwegs. Kommen Sie ran, kommen Sie näher, kommen Sie rein hier. Fahrt-Chips an der Waffe lösen, dann gibt's ein paar aufs Maul. Jawohl. Gepanzerter Feind erkannt. Ah, doch, da hinten. Du kommst nicht daher. Hello. Mal tot. Schee nach da reikommen, gell? Oh, der trifft nix, Alter. What? Ich seh nix, ich seh nix, ich seh nix. Am Arsch! Ha, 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 ha. Moment, muss nachladen. Ja. Wo ist denn der? Da ist er. Kaputt. Ah, wo ist denn noch alles? Wie viel kommen denn da noch? Oh, das habt's jetzt davon. Da lang. Alter, alle auf der Twitch, hey. Total. Eppa. Ja. Ist ja gar nicht so schlecht, oder? Aber schlecht kann's da werden. Was denn jetzt? Die zwee Kasperl da? Aua. Auf der Tour muss ich zuerst eine gescheite Schrotflinten, bevor du mir überhaupt meinen kannst, da, gell? So, was hast du jetzt davon? Wo muss ich denn überhaupt hin? Wo lang? Wo kommen sie dann? Ah. Hello? War wieder eine falsche Reihenfolge. Wo denn? Ah, da steht er. Hinterm Zaun. Feindliches Tötungskommando in der Nähe. Ah, jetzt wird's lustig. Jawohl. Ah, bist du narrisch. Schwere Verwundung entdeckt. Oha. Agent am Boden. Ja, weg, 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 weg. Weg, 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 weg. Ganz weit weg. So. Und jetzt bitte einzeln, ja. Genau. Was da? Hä? Wo ist denn der Dicke? Wie viel von den Arschgeigen sind denn das? Ah, nimmer sei. Tötungskommando Ach so, ja, dann geht's weh. Ja, am Boden. Unglaublich. Gibt's da irgendwas für die Kasperl? Net, oder? Ah, schon wieder. Hier sowieso um sogar den Lampenschirm. Da bin ich das letzte Mal schon hängen geblieben an dem scheiß Müllhaufen da. Ja, wo is denn? 10 Minuten, Alter. Passt ja. Ah. Und noch einer irgendwo. Fackelt's wieder ein, das Klump. Ach, kein Mensch. Vier! Was vier? Ach so, vier! Ja. Irgendwie ein wenig uncool. Vier gegen eins, oder? Ei. Wo haben wir denn jetzt da? Da haben wir jetzt da. Oh. Jetzt hinter mir auch, gell? Was? Er bringt mich um, hat er gesagt. Hat net so ganz hingehaut. Jetzt gehen mir dann garantiert wieder Kugeln aus. Oha. Nein! Geh weg. Wo ist der Feind? Wo ist der Feind? Ich bin Feind. So. Noch wer? Wo ist denn der hin? Scheiß auf die Gegend. Ein große Sprücheklopfer mit der Platte umeinander rennen und dann beim leisen Windhauch schon wieder in die Knie gehen. Du musst auslegen, zu weit weg da. Greife Ziel an! Ja, dann greifen wir halt an. Da steckt er sich über. Ein ganz ein Mutiger. Ja. Muss langsam gewesen sein. Da noch einer irgendwo. Hä? Was sind die verbrunstbieselt? Ah, wurscht. Oh. Aber Dankeschön, Heiko. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Schwer gepanzerte Feinde. Ah, der Jack ist auch da. Und hier und da. Scheißkugeln. Und sie scheißen mich zu. Juhu. Agent außer Gefecht. Hab ich's verpennt vorhin, weil ich in den Chat reinschauen muss, ich Trottel. Hab schon mal gesagt, halt das Klump weg da. Aha. Einer da hinten, der irritiert mich ein bissel. Schwere Verwundung entdeckt. Was? Geht mir dann Zeit aus, oder? Er ist wieder draußen. Wo ist das Ablenkungsmanöver, ey? Aber wo ist jetzt der hingerannt? Feind greift Flanke an! Mir! Schwer gepanzerter Feind erkannt. Darfst aber glauben. Hat sich selbst verarztet! Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Eine Rolle nach vorne. Willst du mal was sehen? Schwere Verwundung entdeckt. Ah! Scheiße, Alter. Zeichen bei Agent. Einen Versuch hab ich noch. Und dann geht mir Zeit aus. Feindliche Verstärkung ist eingetroffen. Nein! Oh. Das Gebiet ist verloren. Toll. Eins geschafft von vier. Mann, bin ich schlecht. Ja, Schluss war das net, war ungefähr die Mitte. Aber das ist aber auch, die vier Dinger, die han net unbedingt das Leichteste, gell? Also, das san schon. Da ist das da herum irgendwie besser. Wo war denn das? Gibt's eins mit zwei, der da. Der ist net schlecht. Stinkt mir jetzt. Ah, das stinkt mir jetzt ein bisschen. Wo stehen wir denn mit dem Krampf da? Oh, alles auf, na, Hyenas. Oh. Hyenas, Outcast. Hyenas. Die blöden Hyenas, die probieren wir mal. Oh. That's what I called action. So ein Scheiß. Was? Giftgase. Hat sich selber in die Luft gesprengt, das wird das Gescheiteste sein, du. Spreng dich mal selber in die Luft, du Honk. Is jetzt a Ruhe da? Ah, jetzt a. Au. Laster. So. Da sind sie, drei, vier Zehenkasperl da. Gingen da spazieren. Sie gingen spazieren und Kollegen sterben. Fast wie im richtigen Leben. So, jetzt muss ich mich da irgendwo positionieren. Toni, servus! Ja, mei. Verstärkung unterwegs. Ich spiel ja, dass ich spiel und net, weil ich looten will. Feinde erkannt. Reimt sich. Ich lass das einfach so stehen. Is a gute Übung. Ich brauch da ein paar so Anderl umhauen und sonst wird schon. Also jetzt. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Lalala, di, di, di. Aber was ist jetzt? Ah. Au. Ja, nochmal eine. Aha. Angeber. So, jetzt probieren wir's nochmal mit zwei. Jetzt ist keiner mehr da. Oh, da noch einer. Wo kommt denn der her? Wo ist denn der jetzt? Ah, da kommt auch noch einer. Da ist er. Da, gecleart. Aber wisst ihr, was der Fall ist? Also es kommen die abtrünnigen Agenten kommen irgendwie viel weniger. Oder täuscht das? Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Was lustig ist, dass wir ein Kommando beschickt bekommen, den Körper alle 4 Monate. Gestern Abend. Oh. Eieiei. Breaker brauch ich net. Ich hasse Wachdienst. Ich hasse Wachdienst, ja, ja. Ja, wo stehen wir denn jetzt da? Hyäne, jetzt noch mal ein bissel was. Jetzt noch mal ein bissel ärgern. Was haben wir denn da? Ist das da? Das ist so weit. Eh wurscht, was ich tue, oder? Ist da. Waren das jetzt überhaupt Hähners? Die blöden Hähner! Etwas, du brauchst auch noch ein wenig. Vorräte sind knapp. Wir könnten Ihre Hilfe brauchen. Freilich. Muss ich dann in die Shooting Range runter, aber das ist ein bissel fad. Muss meine Reise noch fertig machen. Weil das, wenn du draußen machen musst, das dauert ja ewig. Schon wieder vergessen, aufladen. Aber geht's jetzt da hin? Eintreffende Verstärkungsanforderung. Er möcht was. Du, der da. Ah, kenn ich net. Ja, ja, die normalen Abtrünnigen, weißt schon, die wo, wie sagt man da, die Agenten, wo se halt dann nochmal kommen, die wo die dann meistens platt machen. So. Dann müssen wir uns am Anfang ganz oft platt machen. Alter, das ist so scheiße stark, das ist unglaublich. Wenn's richtig erwischt. Aus dem Stand ohne Stacks über Million. Das war der Letzte. Wir besiegen uns niemals. Wo ist denn die Terroristenkontrolle da? Ah. Der Eingang. Den find ich aber, ich glaub, das ist eine Tiefgarage, oder? Vorbeigerannt. Ist schon wieder vorbeigerannt. Jetzt denn da eine, da war's doch irgendwo da. Ah, die Black Arch da. Ei. Ah. Da ist das, da ist der dumme Eingang, mein Gott. Der rennt einmal komplett rundum, oder? Ah. Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Medizinische Hilfe erforderlich. Zugangsschlüssel entdeckt. Ipidi. Was? Is et? Weiß nicht, ob's das hast. Gib das an. Ehrlich? Ja. Ich spiel halt mit Palisaden-Stahlwerk, ja. Und nicht mit die schwulen Knieschoner da. Die. Ah! Wissen wieder. Sechs, die weiß den Namen schon gar nicht. Ah, Aufruhr. Ja. Weil ich verreck, also wenn ich Aufruhr drin hab, dann magst vielleicht den Schaden besser verteilen, aber ich verreck dann instant, weil ich einfach auf den Einzelnen, der wo grad vor mir steht, keinen Schaden nicht mach oder zu wenig. Und wenn dann das Todeskommando da daherstiefelt, dann, ja. Und ich spiel's auch tatsächlich mit der Pakhan und nicht mit der Blueprint oder was auch immer. Weil die Pakhan ja immer ein größeres Magazin kriegt, je länger dass du schießt, ja. Und der Schaden von dem Ding wird ja auch stärker oder höher. Also es kombiniert sich super gut mit dem Züngelchen da an dem Wagerl. Und Palisade hab ich eigentlich gedacht, wenn du jetzt, was weiß ich, Knieschoner von GS rein tust oder so, dann hast du auch noch mehr, mehr Schaden. Aber ich brauch ja irgendwas, wo ich meine Rüstung wieder ein bissel aufbasteln kann und da eben deswegen die Palisade. So, der Plan. Funktioniert ganz gut für mich zumindest, ja. Weil irgendwo ganz weit weg sitzen ist nicht so meins und ich mag aber gern viere und mit dabei und voll drin und dann gibt's ein paar aufs Maul. Fertig. Und solang es ein paar aufs Maul gibt, kann ich nicht umfallen, weil ich ja wieder Rüstung krieg. Also. Und es macht im, also ich hab schon geschafft, dass ich 2,8 Mille pro Schuss gemacht hab. Und das ist schon was. So weit bin ich sogar nicht mit dem Striker auch noch nicht raufgekommen. Vor allem, der braucht viel länger, bis der aufgestackt ist, und das geht also so in der Kombination relativ fix. Je mehr das kommen, umso besser, und je näher das sind auch. Dann langt die Kugeln öfter ein und dann passt es. Un irgendwie Munition geht mer mit derer aa net so schnell aus irgendwie. Das passt grad recht schee. Ach, das is wieder so a Depperter. Oh. Kommst du nicht runter, dann komm ich rauf. Servus. So. Verstärkung trifft ein. Sich nähernde Feinde erkannt. Wo denn? Da hinten wieder. Und nochmal vom gleichen Loch, oder? Schwer gepanzerter Feind erkannt. Verstärkung abgeschlossen. Ja? Wir sind genauso zäh wie die. Ja, mir hammer noch zach, aber mir leben noch. Oh. Da wieder einer flöten gegangen. Wo is denn der? Da. Nur das zählt. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Petrov Defense, ja. Weiß ich nicht. Ja. Muss ja jeder machen, wie er lustig is. Was wir ohne sie getan hätten. Die Pakran hat halt den höchsten Schadenauswurf, würd ich jetzt mal sagen. Oder Grundschaden is am höchsten. Was sich das rechnerisch ergibt mit Schuss pro Minute, bla, weiß ich nicht. Aber ich hab's tatsächlich mit mehreren Sachen schon probiert und mir liegt die, erstens schaut's einfach geil aus, find ich. So. Und ja. Also mal ein bissel was mitnehmen da. Aber naja. Ich wollt eigentlich grad ein bissel dort den Schmarrn da machen. Das Des kannsch net sage. Nur so pfui. 8 Bits Rucksack. So. Muss ma tatsächlich nur mal was bauen mit Sturmgewehr oder so ebbes in die Richtung. Und mit der Bastlermaske. Klangt jetzt des noch? Wart einmal. Ah, anders. Ah, ja. Wieder. Was hammer denn jetzt da? Klangt immer noch net. Wieder Moorschlecken. Ah, Heiko, ja. Dankeschön für Werbung. Dankeschön für die Werbung. Und Action. Schwere Verwundung entdeckt. Also der Modus ist so ein Scheiß. Wechsle Magazin! Ich sehe, was du machst. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Wo? Ja, und jetzt trauen sie sich wieder net raus aus der Hütte, oder was? Glaub's doch net. Da hinten kommen sie. Medizinische Hilfe erforderlich. Gleich brutal gern haben. So. Irgendwie so. Ah, da! Erster. Muss ich mit dem noch quatschen, glaub ich, oder? Ja, ich schau aa net auf die Schadensanzeige, muss ich ganz ehrlich sagen, Stony. So, muss ich mit dir noch reden? Jetzt mag er mit mir nimmer reden. Oh, a Zombie, schau hi, der bliert. Krass. Ah, die hat net viel zu wenig Dampf auf'm Kessel. Du schaust nochmal, Parkan, freilich, guckst du. 219, 750 Schuss pro Minute und die is auf Rang 19 und meine blaue Bildschirm hat 185 bei 870, die is a bissel schneller, bringt aber nix, weil die andere fast um 100 mehr hat. Und die, was hast du geschrieben? Boah, mit was speist sonst? Ah, eiserne Lunge. Die eiserne Lunge hat aa weniger. Die Parkan is die, wo den meisten Grundschaden hat, sag ich doch. Und aa wenn's a bissel langsam is, das is mit dem Set völlig wurscht. Weil du musst ja nur dauerhaft schießen, um die Stacks aufzubauen. Das heißt ja net, du sollst schnell schießen. Ja? Und durch das, dass die Parkan halt immer größeres, das Magazin immer größer wird. Verstehst? Ja, und? Lieber 750 langsam, als wie, was weiß ich, 190er mit Vollgas. Da gingen da grad Kugeln wieder aus. Von Feinden bewachter Ort erkannt. Kann da Stunden spielen, ohne dass mir Munition ausgeht. Aber wie gesagt, muss sowieso jeder selber wissen. Können wir ja gerne mal vergleichen. Oh. Oh, im Vergleich legen wir ihn am Tisch auf. Ah! Genau, so machen wir das. Ah, da muss ich hin. Also ich hab ein Video geschaut von einem Einschlägigen und der hat bei weitem nicht den Schaden gemacht, was ich jetzt so mach. Und wie gesagt, es gangen ja noch mehr, ist ja nicht Vollgas auf Schaden ausgelegt. Und wenn's voll aufgepumpt ist, wird's ja immer schneller, wie man gehört hat. Sich nähernde Feinde. Knuddelmaus, servus. Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Zugangsschlüssel entdeckt. Schwere Verwundung entdeckt. Einen schönen guten Abend. Jetzt bin ich aber dann gleich weg in ein paar Minuten. Wo geht's jetzt da auf? Nein, falsche Seiten, mein Gott, na. Ich werd's nimmer lernen. Ja, freilich, Toni. Aber tu mir en Gefallen, nimm dei Set und probier's einfach einmal. Wissen Sie, weißt nicht, was der meiste Schaden ist? Ich schau in die Richtung, weil meine blöde Kamera woanders stehen kann. Spiel's einfach einmal, gefühlt, verstehst? Ob's jetzt mehr Schaden macht oder nicht, aber du fallst definitiv nicht so leicht um mit dem. So wie du das so spielst. Wenn's der eiserne Lunge, ja, keine Ahnung. Hab ich tatsächlich selber nicht probiert. Ah, schau hi. Ha! Jetzt kann ich es aber nimmer spielen, weil so viel Zeit hab ich nimmer. Ja, da musst du ein anderes Set anziehen. Dann nimmst du ein Ninja Backpack, tust Ninja eine, ja, drei Teile, zwei Teile Stürmer und dann hast du deine 900 Schuss pro Minute. Und auch den Stack von dem. Funktioniert auch. Du hast halt dann die Robodogs, kannst halt dann nicht rein tun. Kommst auch ein bissel auf sowas. Ich weiß nicht, Stürmer, ein Teil oder zwei Teil brauchst. Mit dem Ninja. Also sprich, letztendlich drei Teile, glaube ich, brauchst. Renne ich nie da kreuz und quer umeinander, überhaupt keinen Plan nimmer, der bringt mich ganz durcheinander, der Mensch. Hätt man da für ein Vergeltungsdings? Constitution Hall, drei. Viertelstunde. Ja, is eh wurscht, war eh verrückt. Auf geht's. Hier ist es. Die Uhr tickt, Agent. Boah. Muss ich mir später durchlesen, so viel kann ich auf einmal gar net lesen, was? Ob du jetzt en Burst Damage hast, das sprich schnelle Schussraten oder Treffer, muss sagen oder so. Ist. Aber na ja. Dann. Ach, das ist wieder das blöde Tunnel. Lebensfunktionen kritisch. Jetzt guckt er wieder hinter dem Scheiß, ja, genau. Da tu mir, ey. Was ist jetzt wieder? Hat der wieder abgehauen? Ah, kann ich wieder rundum rennen. Gut, dass Zeit läuft. Ich hass auf Timer spielen, das kann ich gar net sagen, so viel. Ah, Idee. Verstärkung unterwegs. Und wo kommen sie jetzt? Von hinten oder von vorn? Registriere zusätzliche Feindkontakte. Ui. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Von den Seiten, oder? Oh, von zwei Seiten, Alter. Super. Ah ja. Jetzt geht er net in Deckung, die dumme Nudel. Ja, das war eh klar. Leckt's mir doch am Arsch. Das gibt's doch net, oder? 2 Minuten tot. Das Gebiet ist verloren. Ja, dumm, ja. Kann's ja nimmer sei. Von hinten und von vorn und von beide Seiten und überhaupt, Scheißdreck. Da bricht mei niederbayerische Mentalität wieder durch. Kann denen jeder en Arsch aufreißen, wenn die Zipfelklatscher da. Kann ja net sei. Von alle Seiten kommen se daher, verstehst? Verstärkung trifft ein. Das ist schon wieder so. Drei Seiten. Ah, wer war das? Seh den gar net. Wo is denn der? Ach, da hinten. Also, das kann doch net sei, oder? Steht noch 300 Kilometer weit weg. Der geht wieder nimmer. Das Schwein hätte ich fast erwischt. Gemeinsam! Jetzt seid's aber sowas von am Arsch, gell, Freundchen? Nochmal was. So. Kemmen uns wieder von hinten, hinten. Da greind aa noch umeinander da hinten, oder? Ah, Digga! Moment, ich muss nachladen, hab kei Zeit für die. Da. Sechs weg, Wiederschauen, auf. So, tot. Geschafft! Also ich find das Ding overpowered. Ui. Weißt noch, wo's mich am Anfang über geärgert hat mit den Dicken? Ich hab die einfach net, wer rennt noch mal an? Servus. Ich hab die einfach net runnergebracht. Und jetzt so, weg. Hoppa, was für eine Richtung? Doch wieder von vorn. Ja. Doch wieder von vorne. Da hab ich 43 Schuss drin gehabt. In 43 Schuss hab ich den Übermeister da zusammengehauen, den Boss. Es is schon heftig. Also, kannst sagen, was du magst. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Was, jetzt spielst du's mit Nebel des Kriegs, keine Regeneration und Spezialmuni. Ja, freilich. Das machen wir dann morgen. Was? Keine Regeneration, Nebel des Kriegs und Spezialmunition. Überhaupt kein Thema. Da, wo portet man jetzt wieder hin? Was da man schnell nur ein Schneier. Schnell nur ein Schneier. Der is net weit weg. Ja, mei Direktiven gängen nimmer. War doch immer irgendwas. Sich nähernde Feinde erkannt. Zugangsschlüssel entdeckt. Muss er jetzt da anders sei? Wennst den richtigen Lauf hast, dann fehlt da gar nix. Echt jetzt, wennst in Bedrängnis kommst, so wie ich vorhin da bei dem Kontrollpunkt, dann is es scheißegal, mit welchen Direktiven du spielst, da bist so oder so am Arsch. So. Geht nur das Leveln schneller, weil ich mehr XP hab. Schwere Verwundung entdeckt. Hat gestaucht, was das merkt. Das war ein Treffer. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Lebensfunktion kritisch. Waren die Medpacks als Menschen auf der Insel standen? Na komm schon. Verstärkung unterwegs. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Schwer gepanzerter Feind erkannt. So. Das war jetzt wie gefordert. Macht da nix. Das ist, muss man nur besser aufpassen. Sonst gar nix. Also mit Nebel des Krieges dät das aa hinhauen. Ja, so schaut's aus. Ah, was hab ich denn jetzt da alles gekriegt? Ja. Ja, nichtsdestotrotz, ich hau mich jetzt auf die Couch. Ich wünsch euch was. Bis zum nächsten Mal. Ich hoff, ihr seid mal dabei, wenn ich live bin. Es ist leider überall in der Nacht. Aber ja. Ich hab da noch so ein Einfall für ein Build. Das muss ich dann in der Nacht bauen. Ich wünsch euch was. Servus, pfiat euch. Danke fürs Zuschauen, gell?